Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Кеш каранъа болса, юлдызлар ярык болар» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Ануар Беккултаевтинъ «Авыл коьрки» деген ятлавын. Мен авылдынъ сыпатына карайман, оны аьли танып алув бек кыйын. Уьй баслары шиферлер мен ябылган, санлары ша оьседилер куьн сайын. Уьй касында аьдемлерди коьремен, аьр бириси оьз куллыгын баслаган. Ер казувга урынганлар биревлер, баскалары сырга колын батырган. Бав ишинде емис терек ийилген, ийиси онынъ бурнынъды ярады. Азбар туьпте яс балалар тизилген, терек баска минуьвлерин карайды. Аьр бир уьйдинъ тоьбесине салынган телевизор антеннага сан да йок. Суьйинемен, коькирегим кагаман, туьрленислер боладылар аьр куьн коьп. Яяв юрип авыл шетке шыгаман, калай аьруьв онынъ данъыл коьриси. Оьскен аслык баьри калмай бас куйган, коьз тиймесин, ол да халктынъ емиси. Куьн оьтеди, авыл коьрки туьрленип, халк наьсипли ийги яшав кураган. Тамашады коьз алдына коьресинъ, авыл коьрки кала болып токтаган. Ерек неге кетесинъ, ой? Муттынъ ма сен йолымды, ой? Суьюв куьшли, билесинъ, кайда, кайда, орайда. Не зат боьлди ойынъды, ой? Терек болсанъ, суьйгеним, ой, япырагы мен онынъ, ой. Шешекейге айлансанъ, орайда, орайда, орайда. Ийисиннен мен онынъ, ой. Узак болдым юлдыздан, ой. Ярым, мени коьрмейсинъ, ой. Келгенше мен узактан, орайда, орайда, орайда. Карап энди билмейсинъ, ой. Эгер юлдыз сен болсанъ, ой, туьсигинъди карарман, ой. Йыллар саклап арымай, орайда, орайда, орайда. Коькке карап каларман, ой. Терек болып калсам да, ой, сенинъ уьшин алдынъда, ой, ай шешекей болсам да, орайда, орайда, орайда. Юрген сенинъ йолынъда, ой. Билмегенлер суьювди, орайда, орайда, орайда. Коьрмей кетер оны да, ой. Баалы бизим кишкей саьбийлеримиз, буьгуьнги передачамызды сизге деп аьзирлеймиз. Биринши дерислеримизде биз сизди бир-эки аьриплердинъ калай эситилуьви эм калай язылувы акында айтаякпыз. Соны ман радиоприёмниклеринъиздинъ янына ювык эм эривли болып олтырынъыз, биз дерислеримизди баслаймыз. Ы эм и аьриплердинъ дурыс язылувы. Хабарды тынъла. Ы эм ы аьриплер болган соьзлердинъ айтылувына эс эт. Янындагы созыклар ман тенълестир. Олар каты ма яде юмсак па? Бурын заманда бир йылкышы болыпты. Ол бир куьн йылкысын санайды. Неше санаса да, йылкыда бир ат етпейди. Оны киси 6 ай излейди, ама таба алмайды. Уьмитин де уьзеди. Излейтаган аты астында экенин йылкышы 6 айдан сонъ анълайды. Соннан бери ногайда «астындагын 6 ай излеген» деп айтадылар. Ак шаллы, кара шаллы суьйген ярым, эки коьзим от пан янды, онда яндым. Ак шаллы, кара шаллы, коьгим коьзли, эл арада бек мактавлы суьйим соьзли. Ак шаллы, кара шаллы, коьгим коьзли, эл арада бек мактавлы суьйим соьзли. Ак шаллы, кара шаллы, шалда оьрнек, шалда тувыл меним ойым сени коьрмек. Ак шаллы, кара шаллы, мени коьрши, коьргенде де куьлип карап суьйим берши. Ак шаллы, кара шаллы, мени коьрши, коьргенде де куьлип карап суьйим берши. Ак шаллы, кара шаллы, дос болайык. Ак шаллы, кара шаллы, бас косайык. Ак шаллы, кара шаллы, сен ярымсынъ. Сен йок ерде мен де йокпан, сен йырымсынъ. Ак шаллы, кара шаллы, сен ярымсынъ. Сен йок ерде мен де йокпан, сен йырымсынъ. Точка, сорав эм тавыслар белгилер. Хабарды тынъла. Окылган тавыска коьре йыймалардынъ кайда экенин белгиле. Хабарга ат бер. Маьнелери кыйын болган соьзлерди эсинъде сакла. Оьсимлик — ерде оьсетаган ясылша. Мараз — авырув. Эмлев — авырганды сав этуьв. Кышыткан — этинъди кышытатаган коьгелен. Куьнайлан — шемишке май беретаган оьсимлик. Сиз тоьгеректе оьсетаган оьсимликлердинъ кайдай пайдасы бар экенин билесизбе? Бизим ногай халк оьсимликлерди туьрли маразларды эмлевге кулланган. Солардынъ бирлери кышыткан эм куьнайлан. Кышытканнынъ япыракларын кайнап, иши авырганлар ишкенлер, а куьнайланнынъ шешекейиннен, тамырыннан даьри эткенлер. Тислери авырган аьдемлер сол даьри мен авызларын шайкаганлар. Эм сол саьат олардынъ маразлары енъил болган. Тек оьсимликлердинъ ишинде денге зарар беретаганлар да бар. Сонынъ уьшин сиз оларды колынъыз бан ысламанъыз, авызынъызга салманъыз. Куьннинъ коьзи тувганда кырга шыктылар кызлар. Эртенлекте кыр бойында санъырайды тавыслар. Кырдан бизге эситиледи кунак йырлар. Оь аьрип эм сес. Янъылтпады тынъла, маьнелери кыйын болган соьзлерди эсинъде сакла. Коьрпе — койлардынъ бир туьрлилерининъ териси. Боьрклик — боьрк тикпеге деп аьзирлеген бир кесек тери. Оь сестинъ айтылувына эс эт. Бир коьк коьрпе — доьрт боьрклик, доьрт коьк коьрпе — бир боьрклик. Иекти тиреп онъ колыма, туьнлерде куьтсем хабар. Сол куьтуьвде, аьзиз анам, сен де барсынъ, сен де бар. Шынарлардынъ салкынында йырласам ногай йырлар. Сол йырларда, аьзиз анам, сен де барсынъ, сен де бар. Сол йырларда, аьзиз анам, сен де барсынъ, сен де бар. Оьршиген оьз оьнерим дуныяда болса тар. Сол оьнерде, аьзиз анам, сен де барсынъ, сен де бар. Шынарлардынъ салкынында йырласам ногай йырлар. Сол йырларда, аьзиз анам, сен де барсынъ, сен де бар. Сол йырларда, аьзиз анам, сен де барсынъ, сен де бар. Данъкты иекти кызынъ деген йырактан келсе хабар. Сол данъкымда, аьзиз анам, сен де барсынъ, сен де бар. Шынарлардынъ салкынында йырласам ногай йырлар. Сол йырларда, аьзиз анам, сен де барсынъ, сен де бар. Сол йырларда, аьзиз анам, сен де барсынъ, сен де бар. Бувынлар ясаймыз. Бувынлар сеслерден туьзиледи. Соьзде неше созык аьрип болса, сол шаклы бувын болады. Мысалы, алма, эки созык бар, эки бувын ясалады. Бувын булай ясалады. Бир созык сес пен улак, узак. Бир созык сес пен тартык сестен ургы, урлык. Бир созык сес пен бир неше тартык сеслерден кургак, кертпе. Ак жиекти бек бизге коьп йыллар абытласак, эм шатланып уьстинде кырда, шатырда консак. Бек аьруьв, бек аьруьв, бек аьруьв. шатланып уьстинде, кырда, шатырда конса. Бек аьруьв, бек аьруьв, бек аьруьв язда походка бармага. Олтырув, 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 шатланып оттынъ янында, шатланып оттынъ янында. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Асан Наймановтынъ «Оьсе-оьсе етерсинъ» деген ятлавын. Сен энгенде дуныяга, эки коьзим айынды, танъ сес пен сол шакта ян уйкыдан уянды. Оьсе-оьсе етерсинъ, йигит болып торалып, атынъ халкка данъкланар, эл айттырган эр болып. Апыл-тапыл басканда адымларынъ беркисин, аяк баскан еринъе Кудай Аллам нур сепсин. Йыллар озып, сувлар агып, эр санына кирерсинъ, заман келсе, боьркти баска минезленип киерсинъ. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.